Nokha sal diporni damnwi soti thamchi tammani jorao Baijalbari naimwthang khorni naimwthangrok huijak koktwmani bisingtwi sawi manwi TR04A0342 lomborni Maruti malkhung khungsano bathak rwui 70 packet sidi kwran mankha bebagwi 37 kg kao. Aro o malkhungni khoroknwi naimwthangrokno nukheno kharnani chaitokha, haiphano yokliya romjakha khoroksa. Bini mung wngkha Subroto Debnath. Tini nakao normal naka checking o ang tongmani nakao. Hotat khe gari kaisa, Belphang nakao ang tongmani, ang bai tei ani staff tei oino officer bo tongo. Aphuru hotat khe signal riphuru gari kaisa Alto gari, Alto gari bini number hingkha khe TR04A0342 gari phai tongo. Naka gana sokpai phuru bono signal rimani phatsa khe bo gari gurogwi aroni gari, garini nokharwi borok khoroknwi tongmani borok kharkha. Kharkha hingkhe chwng masano romwi narwkha. Hingkhe romwi narwkma pore chwng sondeho khaikha o gari bisingo kunu manwi hamya manwi tongna aboni bagwi borok kharo hwnwi. Hingkhe chwng gari bathak rima pore chwng kisa dogar wngwi naimani dogar belai hiligo. Hingkhe chwng sondeho khaikha dogar bisingono wngojak tongna, huijak manwi tongna hinwi chwng kisa siri naimani aro packet, kwbangma packet aro nukjak tongo, brown colour ni packet nukjak tongo. Hingkhe chwng ang ani senior authority no ang janokha, janokma pore ani authority no janokha tei ingono rikha, SDM no kaisa magistrate depute khaina bagwi ang chithi rikha, bini pore magistrate phaikha, executive magistrate phaikha, ani SDP phaikha, phaima pore chwng borokni presence o wngo khaiwi manwi rok check khaikha, check khaimani bisingo aro gari bisingo total 70 packets of different size manwi chwng recovery khaikha. Surma pore abo nukjakha 37 kg wngo total. A gari bisingo number plate bo duita mankha, kaisa Assam ni number plate tongo, kaisa to Tripura ni number plate thepajak aswk. Dam to bwswk wngnai abo to dam to wngano. 9 lakh, 10 lakh wngano. Borok khoroksa rwmani Subroto, ni takswk jora.